Televidente, bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos un gran honor tin hunto cu nos, nos atleta femenino di aña 2022. Nos ta refiriendo na Camila Dammers, cu kende nos bay conversa awe den Time Out. Laga nos bay pa Time Out cortico y ora nos bin bek, nos ta conversando cu nos atleta di aña 2022, Camila Dammers. Televidente, danki pa keda huntu ku nos huntu ku Camila Dammers. Camila, pa kuminsá, pabien ku bo nombrashon komo atleta di aña binti 22 pa Premio Excelencia den Deporte. Kon bo a sinti esei? Kon bo a risibié? Well, ya, mi ta kere una bes ku e aña 2022 a kaba, ta un aña ègt sumamente eksitoso ku mi ta kere hopi medaya di oro, por ta mas ku mi a ever yega di gana den un aña. Dus bo sa ku bo tin bon chèns bayendo na e anochi ei, na e gala event ei. Pero tiki tiki bo ta wak otro atletanan tambe ta kuminsá publiká nan logronan, bo ta bisa holó, mi no ta sa ku tal a gana tantu kos, holó, sa. Dus einan tambe ta un anochi di apresiá tòg e logronan di tur otro hende ku por ta no nesesariamente bo a wak òf bo no a valeró, pero mi ta kere ku Aruba en general tòg ta tin aña hopi bon den aña 2022. Apesar di tur kos, mi nan ta bisa, Ey, ki parti segun abo lo mester bin mehorashon pa e atleta di bowling? E atleta di bowling. Um, ya, mi ta kere facilidad ta ok, nos ta, nos training ta bay bon. Mi ta kere e lo cay back riba un tiki mas placa pa por train un tiki mas tambe. Bo ta papiando training den exterior? Para antes, tempo mi tin 13, 14, 15 aña, tabata masha facil pa nos train seis bia pa siman. E tabata masha normal mes. Pero mi ta kere ban bisa si e aña aki nos a train seis bia pa siman di kuminsamentu di aña por ta na juli augustus e presupuesto a kaba. Dus mi ta kere i ya bowling kon ku bai bin no ta un deporte barato tampoko. Dus mi ta kere mas plaka pa por dediká un tiki mas ora na training kual ta algu ku nos kier i algu ku nos no kier pasobra ya nos kontrinkantenan manera ku nos sa ta full time no. Anos ta hasi esaki banda di nos trabou no ta manera ku nos por train seis ora pa dia. Pero ban bisa si cierto dianan e dos ora por bira tres ora y por ta un tiki mas frecuencia lo yuda nos un tiki. Nos nivel a crece considerablemente, si nos ponenga. No a bira tempo pa bin cu un coach fiho, prepara pa bowling? Sí, y mi ta kere esey ta bolbe cay bek riba placa. No, di mes, di Den mes. mundo di bowling, ya, nos a mak mey dos, tres, por ta cuatro coach internacional desde 2013, 14 y pa bisa berdad yun di nan no ta bay baha bao di un 200, 300, 400 hasta e miho nan ta entre 400 pa 500 dollar pa dia y nos ta wak esey den otro deportenan tambe. Mas cu claro bo por duna nan un contract caminda e prijs, ya, e salario pa luna por baha, pero mi ta kere loke un coach full time na Aruba ta gana ta moeilijk pa nos haña un coach di afor riba nivel pa acepta e salario ey, lo ta hopi dificil. Pero toch bo sta logra. Kico ta e secreto? Mi a bin ripará ku mi ta kere e sekreto ta e eksperiencia ku nos tin i tòg e determinashon. Mi tabata na na Panamericano, mi ta papia ku e coach mexicano, anto mi a bisa bo sa, desde aña pasá mi a djis aseptá e realidat ku na Aruba nos nunka ta bai ta full time. Nos semper tin ku traha ocho ora, anto sali for e trabou i wak di unda bo ta saka energia, wak di unda bo ta saka motivashon. I ya, mi ta kere esei ta pone ku nos ta bringa duru p'e. Ora nos yega un kompetensia tambe, ami ta aseptá ku esun di Colombia si ta train seis, shete ora pa dia i ami no. Mi ta aseptá ku e ta supos di gana, anto p'esei mi ta kere ku nos a bin logra ta gana nan normal pasobra nos no ta pone ekspektativanan muchu haltu, nos mester keda tòg realístiko. I mi a tuma e, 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 ban bisa e punto di salida ku anos ta e underdog. E ta fuerte tambe, pasobra por poquito bon bai ku medaya tambe final. Tende, bo ta haya, bo ta haya, bo ta haya ku bowling ta creciendo na Aruba? I dikon? Awor tòg, esei mi por a bisa tambe di aña binti binti dos, despues ku nos a gana medaya, nos a bin bèk, hopi, hopi hende a aserká nos, puntra nos, ey, nos nan yu ke kuminsá hunga, unda nan por kuminsá? Des ami ta pusha nan pa Rita, ku semper ta esun ku ta kuminsá ku e base di beginners. E aña aki atrobe mi tin tres, kuater, sinku mucha ku ta bisa, ey, nos kier kuminsá. Par di nan ta bisa, nos kier kuminsá ku abo. Mi ta bisa nan, Bosa, mi tin tanto tempu, pero mi ta kere ta Shaina tambe. Bosa, nos ta buskando maneranan pa nos tambe kuminsá tuma e tempu pa duna bèk na e deporte, pasobra interes tin. Mi ta kere si tin un bon guia, diferente klupnan. Bo a bisa Rita ta focus riba su grupo, Camila ta kuminsá ku un grupo chikito. Asina mi ta kere nos por desaroyá e deporte hopi lihe. Abi ta birando bo sosten den bowling. Abi tabata sorpresa den aña binti binti dos. Como ta haci esey? Sigur cu si. Ami semper, semper, semper a bisa cu Abi ta esun mas talentoso, mas natural y mi ta wak cu e kier mas. Ami por keda di cuater lugar, aki un ora bo por papia cu mi, mi ta ok bek. Abi si e cos ey ta manera dale duro, no? Mi ta kere e curason y ban bisa e talento semper ta tey pero e dedicacion. Dus maske cu e ta caba traha shete or, shete or y media anochi, el a busca un manera pa yega bowling tog pa e no skip su training y mi ta kere again e e determinacion ey y e cambio di mindset mi ta kere yu hende normal no ta bay haci e cos ey traha di di dies pa shete anto bay bowling anto ora bo caba bay gym anto bo tin cushina prepara ami no lo haci'e pero El a logra hacié y bo ta wak esey ta e parti cu ta haci mi contento tambe cu el a logra. Dus el a wak cu ya, going the extra mile of extra ten miles den su caso a a duna resultado. Nos ta bira flaco sigur. Televidente, laga nos bai pa un time out cortico asina ki los bimia cu nos tin mas cu nos campeon Camila Dammers. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku nos kampion Camila Dammers, atleta femenino di aña di binti binti dos. Camila, nos tin entendí ku bo ta bo ta chef de mishon pa e e delegashon di Aruba ku ta bayendo Paris. Sí, asina mes. Pa e aña ku ta bin, na yüli, tin e Wega Olímpikonan. I maske ku ta nos deseo di semper pa bai Wega Olímpiko komo hungadó, esei no a bira realidat ainda. Ainda nan ta pende, ainda ta negoshá aki aya. Dus, asina mi a haña oportunidat di Komité Olímpiko pa e ora bira e shèf di mishon, pues e delegatieleider pa e delegashon di Aruba otro aña na Paris. Kiko esaki ta enserá? Wèl, den pasado mi a hasié, anto e ta enserá, e tabata enserá un trabou di tres luna, kuater luna promé ku e weganan, pero mi a ripará ku e Paris, e organisashon ta hopi mas grandi, nos ta, pa mi sa, un tiki ménos di un aña promé ku e weganan i ya kaba ta hopi papierwerk, hopi kontraktnan mester wòrdu firmá, areglonan, hotèl, logístika, ya nos mester a pidi pa telefon, nos mester a pidi pa translator, Nos mester a pidi pa airco den kamber, dus e planifikashon di Paris eigenlijk ta hopi impreshonante den sentido ku tur kos ta hopi trempan. Dus maske ku nos no sa kuantu atleta ta bai, Por cierto, dos a clasifica na Panamericano, cu ta e IQ Foil y Just van Aanholt. Dus e ta nice, e Ilka. Dus e ta nice cu tin dos clasifica caba, pero bo tin cu arrange hopi cos sin sa kico e delegacion precies ta bay ta. Ta gewoon a base di un schatting, a base di cuanto mas o menos bo ta kere lo bay. Con importante bo tarea ta? Mi ta haya mucho importante, pasobra ban bisa, awor aki tin un deadline di airco. Si Camila lubida e formulario di airco ey, otro aña juli, nan tur ta zundra mi, pero ya ta mucho laat caba. Dus eigenlijk e ta un tarea cu tin bo ta pensa dia den dia afo, bo ta traha to-do list di luna. Cada luna tin seis, shete, ocho tarea pa haci, deadline nan pa cumpli cune. Awe ya mi mester a reserva pa e ceremonia di opening y clausura. Dus tur cos ta asina trempan cu e ta un tiki eng, pasobra bo ta pensa, hey, un email mi faya wo, tur hende ta drumi den calor otro aña na juli. Dus mi ta kere e ta un tarea cu mi tin mi hopi pendiente tambe. Pero esey ta mustra bo con serio Movimiento Olimpico Mundial ta. Sigur cu si, mi ta kere mirando cu e ta un evento asina grandi y cu asina importancia, eigenlijk e evento deportivo mas importante, mas grandi mundialmente, dus bo ta sinti e diferencia entre, ban bisa, e weganan cu anos ta costuma di bay y e weganan olimpico, cu e planificacion ta echt hopi, hopi adelanta. Tende, Camila, nos kier a brinda bo e oportunidad pa bo desea tur deportista y dirigentenan y pueblo di Aruba tambe en general un feliz fin di aña. Si, sigur cu si. Mi ta desea tur hende cu ta sintonisa Time Out echt un bon cierre di aña y un bon comienzo di otro aña. Y cu e logronan cu nos ta obteniendo e aña aki, ojalá nos por tin nan otro aña tambe. Y al contrario, si aña aki nos no logra, otro aña nos ta train duro, pasobra nos sa cu semper lo tin mas competencia y mas challenges pa cumpli cu ne. Y den mesun rosea, nos kier a desea bo tambe feliz fin di aña, feliz fin di di Pascu, feliz aña nobo. Abo y bo ruman Abi, pasobra nos sa cu Abi ta un link sumamente importante pa bo, pa bo desaroyo sigur sigur, pasobra cu bo mester un hende cu ta creciendo cu bo constantemente y segun mi Abi tenele pabien, dja bo caba, pasobra cu nos sa bo ta riba e bon caminda. Televidente, ke honor! Awe den Time Out, nos atleta femenino di aña 2022, Camila Dammers, kende ta chef de mission pa e delegacion di Weganan Olimpico pa Aruba na 2024 na Paris. Pabien Camila, hopi suerte, desea bo djawo caba un, wow, un tremendo, un tremendo organisacion pa e Weganan Olimpico. Thank you.